Thukhente A LIAN khat Juda le Simeonin Adoni bezek man Joshua asi khit chiangin Israel mi te in topa tunga thu dong u a Kanan mi te asim dingin kwa kwanto masading kahiu hiam achi uhi topa in Juda mi namte kwanto masading uhi enun amau khusunga tua leitang kapezo hi achi hi tua chiangin Juda mi namte in asangamu Simeon mi namte kyanga Kanan mi te izo theina dingin ko tunga hong ki piaga ma ko te hong chuyun tua ma bangin no hong ki piaga ma ko te in zong kong zui ding uhi achi uhi tua hi chiangin Simeon mi namte in azui uhi tua chiangin Juda mi namte kwanto wa to paina mau khusunga Kanan mi te le Pires mi te apia hi amau te in bezeka tua mi te tul sombang azo uhi amau te in bezeka Adoni bezek tuakin ama to kido a Kanan mi te le Peret mi te azo uhi Adom ni bezek ta hi ahi hangin amau te in delin manua akhut pi te le akhe pi te at tanuhi tua chiangin Adoni bezekin akhut pi le akhe pi aki at tan kumpi som sagi te in kasabwai nuaya anneng kia tom nge uhi kagam tan na sabangin pasianin ke hong thukhi achi hi tua chiangin amau te in Jerusalem ama pai piwa tua muna ama asi hi Juda mi nam te in Jerusalem le Hebron zo tua chiangin Juda mi te in Jerusalem simin lawa ami te thatin a khopi halu hi tua khit chiangin Juda mi te mual tungam negap gam le leiniam na ateng Kanan mi te asim dingin pai suku hi tua chiangin Hebron pen ani dangin Kiriak Arba a ateng Kanan mi te asim dingin Juda mi te kwan suku a amau te in Shishai le Ahiman le Tarmaya zo hi Onielin Dibir zo in aksa nga tua panin Dibir mi te asim dingin amau te apayu hi Dibir min pen ni dangin Kiriak Sefer ahi hi tua chiangin Kalepin Kiriak Sefer simin ala zo pa tunga azi dingin katanu aksa kape ding hi achi hi tua chiangin Kalep naw pa kenak tapa Othnerin la ama ina zi dingin atanu aksa apya pa hi tua nu to akiten chiangin apa kyang panin lo khat angen na ding azi ha sol hi azi zong ala tung panin kuma Kalepina ma kyanga bangun na hi hiam achi hi ama in le song khat hong pia in negap leikeu gama hong ko ina hi chiangin tui khuk te zong hong pia in achi hi tua chiangin Kalepina ma tunga tui khuk tung nung te le tui khuk nuai nung te apia hi Juda le Benjamin zo na chiang tua chiangin Moses sung pa te nam a hi ken suan le khak te Juda mi te to nisu khopi panin negap gam arat ge ya Juda gama pai to a tua lai muna tungin tua mi te to ateng khomu hi Juda mi te zong Simeon mi te to pai khomin Jephatha ateng Kanan mi te bazoin susemang hi tua hi chiangin tua khopi min horma kichi hi Juda mi te in zong Gaza le agam Eskelon le agam Ekron le agam te alau hi to pain Juda mi te hu ahi manin amau te in mual tungam teng lua u a ahi hangin zanga ma teng mi te hol khe zo lo u hi banghang hiam chi le amau te in sik leng nei u hi tua changin Moses in again sabangin Kalep tunga Hebron kipia a tua sung panin ama in anak tapa thum te a hol khia hi ahi hangin Benjamin mi te in Jerusalem ateng Jebas mi te hol khelo ahi manin tuni dong in Jebas mi te pen Jerusalem Benjamin mi te to ateng khomu hi Joseph mi nam te in Bethel zo Joseph mi nam te zong Bethel asim dingin kwanto wa to paina mau te ahu hi amau te in thukan sim dingin Bethela mi so lua tua khopi min pen ani dangin Luis ahi hi thukan sim te in khopi panin hong pai khia mi khat mu in ama kianga khopi sung lun na lampi hong hilin kong thu mu hi nang tunga kong dik tat ding u hi achi u hi tua chiangin ama in khopi sung lut na lampi amau te alak hi amau te in nam saw to tua khopi mi te pa tua ahi hangin tua mi pa le in kwan te suak ta saku hi anung chiangin hin mi te gama tua mi pa pa in khopi khat sa da amin pen Luis ji in aphuak hi
tu dong in tua kho pi min pen Luis ma a hi Manasse le Ephraim zo na chiang Manasse mi te in Besian le akhoneu te a teng mi te Tanak le akhoneu te a teng mi te Drol le akhoneu te a teng mi te Ibm le akhoneu te a teng mi te a hi a Megiddo le akhoneu te a teng mi te a hi zongin hol khelo u a hi manin kanan gam mi te tua leitanga teng la yu hi a hi zongin Israel te athahat u chiangin amau te in ana to na asem dingin kanan mi te ko yu a hol khe siang lo u hi Ephraim mi te in zong geza ateng kanan mi te hol khe lo u a hi manin geza amau te laka kanan mi te ateng u hi anam dang te zo na chiang Zebulun mi nam te in Kirona teng mi te a hi a Nahalora teng mi te a hi zong in hol khe lo wa kanan mi te amau te laka tengin ana to na sem te aswa ku hi Asher mi nam te in Akkowa teng mi te Sidona teng mi te Abla a teng tel Akziba teng te Helba a teng te le Afika teng te a hi a Rehob a teng te a hi zong in hol khelo u hi tuaga ma teng kanan mi te laka Asher mi te teng u hi banghang hiam chile amau te in hol khelo u hi Natali mi nam te in Beshemas a teng te a hi a Bet Anat a teng te a hi zong in hol khelo in tuaga ma teng kanan mi te laka a teng u hi a hi zong in Beshemas le Bet Anat a teng mi te pen amau te a dingin ana to na asem mi te aswa ku hi Amor mi te in mual tungama dan mi te not ki ku am wangama paisuk sak lo hi Amor mi te pen Harhires Aizalom le Shearbima tengwa a hi hangin Joseph mi nam te in amau te got sem sema amau te pen ana to na sem te aswa ku hi Amor mi te gam gi pen Agrabim ka to na Sela leilu lampan ki pan hi